Babu the Meme. E kauta yani vei kemuni o Vodafone. The future is exciting. Ready? Hello? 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 Can I speak with Babu, please? Hi, speaking. Oh, Babu, good morning. Yadra, yadra. Hey, yadra, yadra, yadra. What happening, Bob? What you doing, eh? Ko iko, you still in Nadi or you in Suva right now? I'm in Nadi, Makeni. Where else gonna be there? I tell you, I'm staying here one week, and where else gonna go and lako? Oi. Oh, ko iko, you coming back to Suva today? Yakavi nikua sa lesu tale mai. Okay. Sa via raici ni da raica Miss Babu, re. You coming from Nadi to Suva today, and then you gonna go back to Nadi? Nei, a sa mai cake tale Nadi, re? Au nanuma ga de sa tukuna o iko. Ko au sa na lako yani Suva nikua, lai raica ga na Mrs Babu qai lesu tale mai Nadi. Nei, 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 sa tiko mada i vale, re. Oh. Rest mada, ha. Baleta next week ko sa lako tale mai, re. Oi. Oi, sa dua na qai o cakava tiko iko, Babu. Dua na cava? Sa dua na qai o cakava tiko, qai. Oh. Qarauna ko cava ko sa tukuna, re? Nei, in my place, Nakelo, when we say qai means lako. Oh, au nomuna tale, dua tale ka. Mataqali ka ko si beri daka, re? Oi. Na qai, na? Na qai. Oh, oi, sa rauta dua na time ko sa MC tiko na rugby mai na Prince Charles Park mai Nadi. Na time ko sa vosa na qai, kece na spectators sa tiko na stadium, they looking at me and they laughing, na? Ko sa qai, ko sa taroga, sa time sa vosa oti ko qai taroga dua na turaga ni Nadi. When I say qai, means lako, kecekece na tamata i Nadi sa dredre tiko, ko koya sa vosa keitou Nadi, qori sa vosa ca, re. Oi. Ko sa kila, re. Ah, that's right. How's the weather in Suva, Michael? The weather in Suva right now, Babu, very cloudy and little bit rain. Rain from last night till this morning. Koya i ke Nadi sa, koya au sa qai yadra sara ga sa rogoca sa tau tiko na auca koya vaqo ba, sa dre tutubi sara ga. Oh. Ai. Isa. Vica na kaloko sa lesu mai Suva nikua? Oh, wawa mada, wawa mada. Oh, sorry, sorry, Michael, koya sa qai dre na latilati, sa sunny outside. Sega, e qo na noqu boy sa tavuteke na yaloka tiko, re, koya nanuma sa tau tiko na uca. Oi, oi. Ma, pre, bab, koya nanuma sara ga sa tau bi sara ga na uca, koya sa rogoca na tavuteke na yaloka. Raica, dua sa qiri mai, qo dua na turaga mai Nadi. You should go, before you come to Suva, you should go and visit this fella. Ko cei, ko cei? Qo na turaga na yacana Saka Ben, Penijamini Ravonokula. Oh, Saka Ben? Io. Nickname Saka Ben. Ko iko me lako mada, ko iko pay one visit to the fella and before you come to Suva. Raica ko sa tiko i vei koya? Ko sa tiko Nadi. Ko sa qiri tiko? Sa qiri tiko. I'll ask the fella his phone number and then I'll give it to you. Acha, right, right, right. How's up, Michael? How's the, cava qo na tamata kece Suva sa set tiko? Kecekece na tamata Suva sa set tiko, they waiting for you to come back. Keitou sa veikitaka dua na sevusevu vata kei na qaloqalovi na time you come back. Io. Oh, acha. Kemudou na koto mai na cava na, ko na apo battery. Io. Acha, ko bat ni Michael. Everything is fine in Nadi. Ia. Waqavuka se vuka tu ga tamata lako tu be na tu ke valagi sa wavoki tu ga. So na history, so na, ko iko wavoki na bogi, around Martintar, Namaka area, ko iko wavoki ke na bogi. So na ka ko iko raica na bogi. Ia, nei, nei, Michael, ko au se ni wavoki na bogi. Ia. Baleta ke wavoki na bogi, kila ga tu mana kato ka mana vale, na? Ia. Ko sa rogoca tiko na talanoa na qo na Megan lako na market, e? Megan Makan. Ia. Ia. Qo sa tu mai New Zealand koya, na? Ia, ia, sa tiko New Zealand. Sega, ko e lako dua na, toko sa rogoca sega? Sa qai, sa qai, sa bera rogoca. O, ko dua na turaga Jone. Ia. Io. Ko tiko na market na vanua ni volitaki ika. Ia. Oi. O Jone, cava qo, Lavivatu. Ia. Lako Mika ni wavoki vaqo qai raica o koya na lairo. Ia. Keda se bera rogoca na talanoa qo. Sa bera, sa bera, sa bera. O, acha. Kila ga na lairo, e? Ia. Qo na gauna ni lairo qo. Na i Nadi qo mai kei levu sara ga na lairo. Oi. Au lako vaqo au tiko na Nadi market na no, ira na mara volitaki lairo 10 dollar bundle mai kei. Ia, okay, Megan Michael sa lako mai na market e qai raica na lairo. Raica na lairo qai raica vaqo, raica ira na women, cava qo. Ko na siga ko e wavoki na basi. Lako vaqo qai raica na lairo. Ko sa kila tiko na qari, na crab. Ia. Qai raica ko na lairo ni vulavula tu. Hey, young man, qai raica ko na boy qo. Vabula sara ga vei na Jone. Who, what's your name? Ini bera o, ko na boy, my name is Jone Lavivatu. Ia. Ini bera o qo la, Megan, what? La, oh, my name is John, lift the stone. Jone Lavivatu. Oh, okay, yeah. And what you selling? What? Jone Lavivatu. My name is, just call me John, lift the stone. Chichi. I go, when young man, and what are you selling? I go, this the crab, we call it the lairo. Lairo, what's that in Bereko? Oh, that's the underground digger. Namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?